Asmi i tseggem ddunit, i nɛac di talwit, nettemnasab d iẓuran, d iẓuran. Nnif-nneɣ nḥuder-it s ubernus nedli-t, nettemsewwiq d wid yeɣran. Yes-s neḥḍer i twaɣit, nezzenz tasa di teɣritin, tectel-d aklan. Nekkes-as ẓẓerb i lḥara, gren-d afus ɣer tkufit. Nettu tabrat i d-nufa, neḥḍer nɛemmed i twaɣit. Rɣan-d isufa, kra ur s-nḥulfa, ɣas akli yuɣ taqbaylit. Asmi tseggem ddunit, nɛac di talwit, nettemnasab d iẓuran. Asmi tseggem ddunit, nɛac di talwit, nettemnasab d iẓuran. Nnif-nneɣ nḥuder-it s ubernus nedli-t, nettemsewwaq d wid yeɣran. Yes-s neḥḍer i twaɣit, nezzenz tasa di tɣertit, tectel-d aklan, ya buha taqbaylit. Ya tawaɣit-ik ay ul, tabarda n uɣyul, sselsen-tt-id irgazen. A tawaɣit-ik ay ul, tabarda n uɣyul, sselsen-tt-id irgazen. Smakin ddren lefḥul, yiwen ma yeggul, taddart merra tessusem. Nessen ubernus mellul, ass-a ibedden ndul, d amezzir i t-id-yezden. Ya buha taqbaylit. Xah fell-am a taqbaylit, baba-m iɛemmed-it terni ṭul d kemmini. Xah fell-am a taqbaylit, baba-m iɛemmed-it terni ṭul d kemmini. Ẓriɣ-kem di temda n twaɣit, tettraǧuḍ talwit, ma mi d-tezmum deg-s wakli. Xerṣum lhemm-im frit, s uqeccab idel-it, ma d kem semmi d tiziri. Ya buha taqbaylit. Asmi tseggem ddunit, tullas newwaṛet, wagi sin d-suggaden. Asmi tseggem ddunit, tullas newwaṛet, wagi sin d-suggaden. Serked iman-im hennit, neɣ ad tedduḍ d tislit, d akli ara kem-yaɣen. Yes-s nettu tajaddit, nnif-nneɣ nrekḍ-it, ma nefka-t wissen ma ɣ-d-aɣen. Ya buha taqbaylit. Saɛid Ɛebdelli d yiwen umdan i ilulen deg Tewrirt Ɛemruc, di twacult n inaẓuren, anida i d-ufiɣ setti. Setti texdem isefra, dɣa tella di tektabt n Yusef Nasib. Illa gma Ṭeyyeb, netta i yebdan uqbel-iw meẓẓi, yebda uqbel-iw meẓẓi, di leɛmer-is 14 n sna akken asmi i yebda akked Ccix Nurdin, d Ǧamila, d wiyaḍ akkit. Mais hwak, d tawacult n inaẓuren, uqbel setti yakan llan wid illan. Ur neqqar ara tura win yuran kan akka ameslay d tamedyazt. Xaṭer tamedyazt-agi tura medden akkit, win i d-yennan yiwen umserkas, inin d amedyaz, d amedyaz. Nekkni ad d-nini nettaru. Nettaru d'abord, mbeɛd asma asen wid isellen, imsefliden, kada, sin medina di bina niwa. Ma yella win yuran kan akka, ad t-nsemmi d lekdeb. Donc, d acu, llan wid yettarun dagi di taddart, ur ttwassnen ara ula di lfamilya-nsen, mais lḥaǧa n tmedyazt, nekkini, en ma qualité, s isem-iw, d yiwen i yellan deg tseqqamut tamenzut n tmedyazt n 89, dénommé Si Muḥ Umḥend, dɣa je tiens, ssiwḍeɣ azul d ameqqran, ṣṣeḥḥa d lehna i Rabeḥ Gerruǧ, qui a organisé tout ça. Lliɣ di tseqqamut-nni. Donc, ma yehwa-yak, mi d-hedreɣ ɣef tmedyazt, neɛlem d acu i d-neqqar ɣef tmedyazt. Ma yella, yeɛni, awal mačči ad t-id-nini baṭel. Ma yella kra n wayen ara d-yawi, rrbeḥ a tafat. Donc, wigi imi selleɣ dagi di taddart-iw, argaz tameṭṭut, argaz tameṭṭut, ur ten-ssinen ara ula di lfamilya-nsen, mi xeddmen lḥaǧa zeddiget mliḥ, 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 mliḥ. Ma yiwen wass deg wussan ahat izmer lḥal ad tt-ɣren medden, neɣ ad slen, neɣ ur ẓriɣ ara. Mais aṭas i yellan, aṭas i yellan, qidar n 10-agi, wigi valable. Setti daɣen, nniɣ-ak tura, ggran-d waḥed xemsa neɣ setta isefra i d-yeggran d ayla-s, wiyiḍ akk ruḥen, labudda zik-nni si yimi ɣer tmeẓẓuɣt. Donc ruḥen akkit. Donc ma hwa-yak, nekkini qqimeɣ almi d leǧwayeh n 35, 34 sna akkenni, bac ffɣeɣ-d. Zik-nni lliɣ ttedduɣ d Yeḥyaten, d Crif Xeddam, d wiyiḍ akkit. Meẓẓiyeɣ, ttagadeɣ-ten, u nekki ad neṭqeɣ zdat wigi. Yuɣal zzman, yerna tixer kan, Dda Crif, d Lewnis, d Muɛṭub, d wayeḍ, d wayeḍ, d Belḥanafi, d Ben Muḥemmed, d Taseɛdit Yasin, d yakk, yenna-ak, la plume kabyle, iban. Iban bab-is, ur d-neqqar ara, ma ur tebqa ara, meɛna, il y a des écoles n tmedyazt, u nekkni aql-aɣ gar les écoles-nni, voilà, ma yella kra d-nawi i teqbaylit. Donc, ma yehwa-yak, mačči nekk i iruḥen ɣer tmedyazt, tamedyazt i d-iruḥen ɣer lfamilya-nneɣ akkit. Nekkni merra, xaṭer à l'origine, nekkni Ɛemruc, mačči Ɛebdelli. L'origine, c'est Ɛemruc. D isem-agi n Ɛebdelli, c'est un nom colonial, mi d-tekcem Fransa ɣer dagi. Donc, ma yehwa-yak, qqaren-d akka belli les Ɛemrucin, les gens Ɛemruc deg Iɣil Ɛli, qqaren-d belli syagi i ruḥen. Tura ruḥen sani, ruḥen sina, yeɛni yiwen uẓar. Donc, nekkini di leɛmer kecmeɣ l'école. Di ddunit-iw kecmeɣ l'école, j'ai eu un certificat d'études, wwiɣ-d certificat d'études deg useggas n 70. Deg leɛmer kecmeɣ l'école, wwiɣ-d certificat d'études. Donc, ma yehwa-yak, la littérature-agi, tasekla, tella deg idammen n twacult-nneɣ. Voilà. Asteqsi-inek yiwen i yellan deg-s, sin yeqqel f yiwen. Asteqsi-inek yakan, deg-s sin iḥricen, u netta f yiwen. C'est-à-dire, teẓriḍ, amedyaz, bac ad yili d amedyaz, ilaq ad yili, c'est la génétique. Ad yili deg laṣel-is d amedyaz i t-ixleq Rebbi. Tfehmeḍ? Ur yezmir ara yiwen ad iruḥ ad ixdem une école n tmedyazt, ilaq ad ten-din les écoles n tmedyazt. Uma d acu i yellan d amgarad, d taqbaylit. D taqbaylit ma yefka-tt Rebbi yiwen, nekkini asmi ffɣeɣ taddart, ffɣeɣ-tt di 13 n sna di leɛmer-iw. Donc, amedyaz ur yezmir ara ad d-ilal, ad t-semmin d amedyaz, ur yezmir ara ad iruḥ ɣer l'école ad s-yini d amedyaz. Ilaq ad tt-yili yesɛa-tt deg idammen-is. Ma yella d imeslayen-agi simple akka, isehlen akka akkit wagi win iɛeddan yaru, mi tamedyazt, ilaq ad ɛelmen medden belli tella tmedyazt, llan imeslayen, tella la poétothérapie, tamedjayt i d-nexleq nekkni yakan, la poétothérapie, d yiwen wawal iceyyeɛ ɣur l'Académie française, sur un conseil d'amis, ceyɛet, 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 xelqeɣ-t-id, nnan-d ceyɛet, d lɛali, rran-iyi-d deg l'Académie française, nnan-d tzemreḍ ad testɛemleḍ la poétothérapie, c'est-à-dire, s umata kan, c'est-à-dire ad tdawiḍ s tmedyazt. Nekkni zik-nni, akini, iwet-it s wawal. Neɣ iduwa-t s wawal. Donc, neḥwaǧ le mot-agi, ameslay-agi, poétothérapie, tamedjayt. Asmi xedmeɣ imi t-id-nerra ɣer teqbaylit, s kra n yimdukal-iw di l'OSCH, cawreɣ-ten, ssnen axir-aw taqbaylit-agi, n wayen ɛnan akka l'académique, nnan-d, il est valable, tura nesseqdac-it wawal-agi, voilà. Ẓriɣ, nniɣ-t-id deg rradyuwat, ula di tilivizyu acḥal iberdan. S umata, s lxeffa i bɣiɣ ad d-iniɣ. Win ara k-yinin ttaruɣ ayen i ttḥussuɣ, winna mačči d leqlam. Mačči d leqlam, ɣur-i nekk, mačči d leqlam. Ma yella ad neqqar nekni d imedyazen, d icennayen, d tacemmaɛt n wid i ɣ-d-yettwalin, n tmetti, umbeɛd ar taggara, mi ara d-theddreḍ di ṛṛadyu, i t-id-qqaren akka, di tilivizyuwat, ar taggara ad d-icennu d tacemmaɛt n medden merra, ugujil, taǧǧalt, tgujilt, win yellan deg ddar ccixuxa, kada, ar taggara, ad d-isɣenni ɣef wayen i t-yeɛnan netta. Ayen i t-yeɛnan netta yeɛna merra Izzayriyen. Izzayriyen akk sɛan lḥeqq i wakken ad qqlen d imedyazen, parce que kul yiwen amek ara t-id-yini. Donc, d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli amedyaz ilaq, mi ara tḥuss taǧǧalt, mi ara iḥuss ugujil, mi ara iḥuss kra, ilaq ad t-yaf ɣur-s bac ad s-ikkes taẓayt-nni i yellan ɣef yiri-s. Isefra, ad k-d-iniɣ, annect-agi, nous sommes des écoles. Mi ara yili yiwen ad d-yini, je suis une école, nekk d aɣerbaz, di kra n tɣawsa, ilaq ad s-yini ula deg llebsa-s, deg lhedra-s, deg kra yellan. Donc, annect-agi yeɛna ayen yeɛnan nniḍam i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Sɛiɣ ayen i uriɣ akk, yella di le HCA. Ayen uriɣ akk tazekka, si ma iqedder-d Rebbi kra. Yella deg uxxam, di taddart. Yella di Lḥemmam Silal, deg uxxam. Yella di Lezzayer. U yella kra n leḥbab daɣenni. Limer i yiman-iw imi ara t-aruɣ, ad k-id-ǧawabeɣ. Limer i yiman-iw imi ara t-aruɣ, uqbel ad t-aruɣ, uriɣ-t yakan deg wallaɣ-iw. D allaɣ-iw i t-id-yefkan. D'ailleurs, à ce sujet, yella yiwen usefru akka, di la question, yiwen usefru akka, nekk d Ben Mohamed, tiens, je lui envoie un salut. Yexdem akken yiwet tedwilt akkenni, iluɛa-yaɣ-d, nexdem tadwilt akken, isefra. Alors, yiwen ipuẓi-yaɣ-d la question, yefka-yaɣ-d asteqsi, ani amek i tettaruḍ tamedyazt. Umbeɛd nniɣ akkenni, wiyaḍ, bon, ǧawben akken, nella deg tlata, kul yiwen iǧaweb amek, Ɛli Ɛekkac, d yiwet teqcict akkenni. Kul yiwen iǧaweb, nekkini ǧawbeɣ-d akka. Nniɣ-as, acu n tmedyazt i tebɣiḍ? Ǧaweb-iyi-d kečč d'abord, ini-yi-d d'abord kečč d acu n tmedyazt i tebɣiḍ. Tamedyazt n, inna-d ayɣer aṭas n tmedyazin, nniɣ-as aṭas, tella tin n wallaɣ, tella tin iḍudan. Donc, ma yella d allaɣ-ik i k-d-yennan ɛeddi ad taruḍ, ad taruḍ ayen i tebɣiḍ, iḍudan ne font qu'obéir, semḥet-iyi ma nniɣ-t-id s trumit, iḍudan ad sselḥun kan imru. Ma yella twalaḍ taqsiṭ, ad tazzleḍ, twalaḍ yiwen yeḥqer wayeḍ, kada, lḥaṣun ad teddmeḍ imru, ad tettaruḍ s iḍudan-ik, widak d tira n iḍudan. Tella tira n wallaɣ, tella tira n iḍudan. Mbeɛd, sinna, yeffeɣ-d yiwen uqulli, yiwen usefru, qqareɣ-asen iqulliyen, en toute simplicité. Serrḥeɣ i ufus ad yaru, issuter allaɣ yugi-yas, deg wawal yeffeɣ-d usefru, ur ẓriɣ d acu d lmeɛna-s, asmi akken i t-yeddem waḍu, i ẓriɣ bniɣ-t bla lsas. C'est-à-dire, dagi, c'est une philosophie, serrḥeɣ i ufus ad yaru, issuter allaɣ yugi-yas. Alors que d allaɣ i yi-iceyyɛen ad aruɣ. Donc, il y a une contradiction deg-sen. Ah, dagi, oui, d ul, d ṣṣeḥ. Ẓriɣ amek i s-qqaren deg ddabex, surtout uḍar. Qqaren-ak, on joue avec les pieds. On lutte avec le cœur, on gagne avec la tête. Tetturareḍ s iḍarren, ad tesḥulfuḍ s wul, u ad trebḥeḍ s wallaɣ. Donc, ayen i d-tenniḍ akka, iǧuz, c'est vrai, mačči d allaɣ, mačči, mi ttekkin, c'est-à-dire, d ul ara s-ifken liḥsas i wallaɣ, allaɣ ad s-d-ifk. Tura ma hedreɣ-ak-d s yiwen wawal ɣef tmaziɣt-agi tura, imi ɣef tmaziɣt, mi d-nenna ma tettaruḍ ɣef tmaziɣt, nura ɣef tmaziɣt, meɛna nura scientifiquement, nura s leqder n tmedyazt, tin i fi nettarra akken, mačči bac ad nexdem lkumirs yes. Sɛiɣ asefru ɣef leɛrac, c'est une chanson, limer ssufɣeɣ-tt-id imir-nni, ilaq ur yi-d-tafeḍ ara, ilaq ad iliɣ meqqreɣ, mi ur ḥwaǧeɣ ara temɣer. Ḥwaǧeɣ ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i t-id-yeǧǧan. C'est tout. Donc, tamedyazt tamaziɣt-agi, nura fell-as, kul yiwen yura akken i yessen, kul yiwen yura akken i iwala, kul yiwen anda tewweḍ tmusni-ines, c'est bon. Mais tura, ur ttrajiɣ ara alamma xedmen medden, xedmen-aɣ-d les cours. Atan, lḥemdullah. Anwa wagi ara yeskiddben belli tamaziɣt tesɛa l'académie, tamaziɣt tesɛa officiel, tamaziɣt nationale? D acu i tebɣiḍ ad nexdem? D acu? D acu i nebɣa? D acu? Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ d acu. S kra n widak yekkaten, i yeqqaren mazal, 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 ce n'est pas vrai, mačči d ayen i imeɛnen, ayen i imeɛnen, ruḥ sɣer arraw-ik, ayen i wa, zik-nni nettawi amidayon. Tamaziɣt dagi, nettagad ad ɣ-d-iwali upulis, ad ɣ-d-iwali ccambiḍ. Tura, sufell lqermud i nettali, nettɣenni, ncennu, lḥukuma ad teqqar, ruḥet ad teɣrem tamaziɣt, ruḥet kan, ad d-tasem tura s ssebba akkin ulac. D acu i tebɣam? Seknet-aɣ-d kunwi. Aql-aken nerra-ken d ṛṛayes lǧumhuriya, seknet-aɣ-d d acu amek ara s-nexdem. Donc, tamaziɣt tfuk tmuzɣa n baṭel, tura tfuk, tusa-d tmaziɣt n tmussni d tussna. Ini-yi-d d acu ara d-txedmeḍ bac ad tessufɣeḍ ɣer lberrani, akken i nesɛa irgazen i tt-issufɣen, lḥemdullah. Ma yella tura dagi ara sserwateɣ yiwen wannar s 20 izgaren, wa yejbed akka, wa yejbed ikerref, ce n'est pas vrai. Tagi necna barakat tamaziɣt tura. Tura teqqim-d tfellaḥt-ines. Ɣur-i, win ibɣan ad tt-iwali akken nniḍen, iwali-tt, il est libre. Deg wayen ara acu i d-tenniḍ deg usteqsi-inek, tira f tmetti. Timetti zwareɣ-ak deg wawal. Ma yella tettaruḍ i wakken ad ttferriǧen medden, ad snusayen lpost, ce n'est pas vrai, ce n'est pas la peine. Tɛeddiḍ deg télévision, ad sensen medden télévision, ce n'est pas vrai. Ma yella ur s-d-tekmizeḍ ara anda t-ičča i yiwen, mačči d tamedyazt. Inna-k, la selleɣ i wid d-isellen, ḥulfaɣ nnan-d rnu-d kra. S imeslayen-ik zeddigen, am aɛziz tegzem tasa. Irḥem tin i k-id-yurwen, ɣas ddew tmedlin terka, tettḥebbireḍ ɣef yemɣaren, tessakayeḍ di dderya. Ma tettaruḍ ilaq ad s-d-tkemzeḍ anda t-ičča win akken umeɣbun-nni. Ma ara tettaruḍ f tmurt daɣen, ma ara tettaruḍ f la révolution, mačči menwala ad yaru f la révolution, ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq-is. Ɛmiruc, ur uriɣ ara aṭas f Ɛmiruc, d ccuhada akkit, uriɣ akka kra. Meɛna akken bɣiɣ ssiwḍeɣ, ur ssiwḍeɣ ara niveau-nni n wayen ɛlalit, tketbeḍ tura keččini s sshala kan akka f Ɛebban Remḍan, Ɛmiruc, Ben Bulɛid, Ben Mhidi, Buḍyaf, s sshala kan akka. Non, ce n'est pas vrai, c'est très, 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 très fort. Xef fell-am a taqbaylit, baba-m iɛemmed-it terniḍ ula d kemmini. Xef fell-am a taqbaylit, baba-m iɛemmed-it terniḍ ula d kemmini. Zri-kem di temda twaɣit, tettraǧuḍ talwit, ma mi d-tezmum deg-s wakli. Xerṣum lhemm-im frit, s uqeccab i dlit, ma d kem-semmi d tiziri, ya buha taqbaylit. Recabiliser les Kabyles arabisés avant de kabiliser Naɛima Uflan. Tixret-as. Recabilisez vous-même. Ini-yi-d acḥal imelyan Leqbayel, d imelyan, je précise bien, et je suis bien placé sur ce point de vue. Acḥal imelyan i iruḥen d Leqbayel, atan deg Lezzayer, d Izzayriyen, s lekwaɣeḍ d Izzayriyen, le même papier. Mais di tutlayt, di leɛwayed, ini-yi-d acḥal i iruḥen, d imelyan i iruḥen, i s-irewlen i teqbaylit, ass-a, ad ttnadin umbeɛd f wihinna ur ihedder ara taqbaylit. Hder-itt d'abord kečči i iruḥen bac ad d-iqqel winna. Neɣ ma ur d-iqqil ara tcaḍeḍ kečči. Nekni ixxamen-nneɣ, akka i d-qqaren, Maɛṭub Lwennas, Maɛṭub Lwennas, JSK, kada. Tu sais qu'est-ce qu'il y a derrière Maɛṭub Lwennas? Il y a la maɛṭubisation. Ma yella ur tmeɛṭubiḍ ara, ur tettiliḍ ara d aqbayli. Tfehmeḍ? Ilaq ad tmeɛṭubiḍ. Ma yella ad thedder ɣef Maɛṭub Lwennas, tettṣawar deg ṭumubil, tettṣawar deg lqahwa, tettṣawar deg sufell uqerruy-ik, ukaskiḍ, kada. Umbeɛd, à la fin de compte, ad tkecmeḍ ɣer uxxam, ad tafeḍ tutlayt, acu n tutlayt, ad tɛeddiḍ ɣer les traditions, ula d timṭelt tura, atan Allah ibarek, ssebdɛen-aɣ-d timṭelt, wissen ma yella mačči f uqerruy ara meṭlen d akessar, yeɛni, taqbaylit truḥ. Mazal-aɣ neqqar acmux, axaṭer ur nesɛi ara isem nniḍen. Mazal-aɣ nhedder akkagi, nhedder kan yid-k, axaṭer ur nessin ara taṛumit, ur nessin ara tutlayt nniḍen. Tekkes-aɣ-tt kan tmusni, wamma ur d-nhedder ara taqbaylit-agi. Donc, kabilisez, recabilisez-vous d'abord, deg ixxamen, deg les traditions, deg zzwaǧ, deg kada. À ce moment-là, ad nẓer. Ma yella s kra n wayen ara d-tefk tmurt, Ur d-qqareɣ ara lḥukuma. Ça va? Ur d-qqareɣ ara lḥukuma. Lḥukuma d yiwen am netta am nekk. Yella s kra n wayen i d-tefka tmurt. Ulac, drus, l'académie drus, l'officiel drus. Jamais nekkni i yuzzlen f tmaziɣt. Ḥyu-k a zzman, le 20 avril. Ad t-xedmen dagi à 200 mètres f uxxam-iw, ur yi-d-ɛerḍen ara. Alors asmi nettruḥu nekkni ɣer les commissaires s les menottes, wigi llan ur d-lulen ara, kkaten couchez-vous ddaw umḍerḥ akken i s-yenna Bujemɛa, deg radi yeswi s lxir. Donc, tamaziɣt, ass-a, ɛyiɣ deg wawal-agi n tmaziɣt. Amazighisez-vous d'abord deg yexxamen-nwen pour demander plus. Yiwen ur inwi ara, deg lweqt-nni, yiwen ur inwi ara belli yiwen wass deg wussan ad tɛelqeḍ ansi deg tmaziɣt dagi. Ttawin-aɣ ɣer lḥebs f lǧal ansi deg tmaziɣt. Donc, messieurs, c'est libre, aql-i heddreɣ libre, aql-i ttmesriɣ libre. Aql-i ttmesriɣ libre. Ad inker yiwen tura, ad inker yiwen tura belli tamaziɣt, l'académie n tmaziɣt, l'officialisation et la nationalisation n tmaziɣt, ad inker lqern-agi, ad inker f lḥukm-agi yellan akka, akken i k-iɛǧeb semmi-t. Mais deg lweqt-nsen, ad s-tekkseḍ i l'histoire akka, ad s-tekkseḍ i l'histoire, ur as-tekkseḍ ara i l'histoire. Umbeɛd, d acu i yellan? Ssneɣ taqbaylit, iqqar-as winna, je sais ce que parler veut dire. D acu i yellan? Illa d akken, illa d akken, mačči d wagi i yeddren akka i tt-id-ifkan, iwwi-tt-id win immuten akken. Wagi yessenya-tt. I dayen, mmuten yergazen, wwin-tt-id, nɛettaben yergazen, wwin-tt-id, ha-t-a d acu i yellan. Acu ay d-iniɣ, ay d-iniɣ, ma yella nhedder f tterbiya deg ṣṣbeḥ. Ad nruḥ ɣer tterbiya. Ma yella nhedder d imedden, ilaq ad nefɛen, ilaq ad sen-d-nekmez anda ten-ičča. Ini-as mmi-s i baba-s. Baba-s i mmi-s. Ini-as baba-s i mmi-s, ini-as, aha kan a mmi, aha i txedmeḍ cfu fell-as. Tezzi ddunit-a, yal wa ad d-tas nnuba-s, yiwwas ad k-terr dderya, tter ma k-ɣlint tuɣmas. Awes kan a mmi, rnu jmeɛ akk ass i ttewteɣ, ass i kra d-iteddu, yiwwas labud ad s-ḥeḍreɣ, ma mmuteɣ i k-nniɣ, cfu s aẓekka-s ma k-semḥeɣ. Ama d ɣezzif. Iɛedda zzman, iruḥ mmi-s-nni ɣer baba-s. Yenna-yas: "A baba, aql-iyi ttɣiḍeɣ, ahat ad d-yeḥnin wul-ik. Mmi win i fi mremdeɣ, yewwet-iyi s tɛekkazt-ik. Mmi-s n mmi ma s-ḥeḍreɣ, ad iyi-d-yaf deg umkan-ik. Amkan-iw a mmi yezwi, ur d-tegri deg-s lewrata. Di lekwaɣeḍ-ik ur tettawi, ur t-id-tettaǧǧi tsuta. A mmi ɣas tɣaḍeḍ-iyi, tewcem qessiḥet tyita." Ruḥ almi d mazal ɣezzif, armi d la fin, yenna-yas: "A mmi, sri, axaṭer ata wanida i newweḍ ass-a." Lɛulama i nessen d leḥbab-nneɣ, i nessen deg tilivizyu, ḥaren ass-a amek ara s-xedmen i ddin-agi. Ḥaren amek ara s-xedmen, anisa ara s-kken. Menwala ad iruḥ ad k-yini, yenna-d Rebbi f lwaldin. Alors yenna-yas: "A mmi sliɣ tennam-d", taggara usefru, ad s-yini, ar lxedma-s ara k-d-icṭeḥ lmuzik akkenni. "A mmi sliɣ tennam-d Rebbi f lwaldin iweṣṣa-ken, d tterbiya n Rebbi, win zeddigen tessamsem, tennam yenna-yaɣ nnbi, fihum la taqul uffen." Taggara akk nniɣ, si ttewteɣ yeswi idammen. Akken a mmi i txedmeḍ cfu fell-as, tettezzi ddunit, yal wa ad d-taweḍ nnuba-s, yiwwas ad k-terr dderya, tter ma k-ɣlint tuɣmas. Yiwwas ad k-terr dderya, tter ma k-ɣlint tuɣmas. Wwet kan a mmi rnu, jmeɛ. s-wteɣ. Assikel d-iteddu, ma ddreɣ yiwwas ad s-ḥeḍreɣ. Nemmut iɣiken. Am d-ǧǧeɣ imru d ccahed, win i s-yura fell-am. Am yir tazzla d aḥrured, am yectiq ɣef tiṭ n Adam, am ctiqen lemdawed, widak iḍebbren fell-am. Ssawleɣ ussan-agi iɛeddan ɣer la télévision. Nniɣ-as ma yella tameṭṭut-nni umi ssawleɣ akken, tenna-yak la plume n Saɛid, akken i tettwaliḍ igenni. Nniɣ-as ihi ṣafi, widak-agi meqqren akka di tmedyazt neɣ di lfenn neɣ ur sɛin ara amkan yid-wen. Ah, naḍaran, li kada. Ah oui. Arzu-d tura ihi ad nimẓi bac ad nɛeddi deg tilivizyu. Arzu-d ad nimẓi bac ad nɛeddi deg tilivizyu, ad nehder f Ǧamila, amek i yettwaxdem ccɛer-is, f Ḥnifa, f acu deg ṭumubil i tedda, Aruza s la Mercedes, nettat d uqehwaǧi, mais s'il vous plaît, s'il vous plaît. Au nom d'Allah, au nom d'Allah, udem n Rebbi. Kul yiwen iqqim deg umkan-is. Ma tebɣam ad nessusem, ad nessusem. Aɣref izegger gma-s, anwa i d amezwaru? Aɣref izegger gma-s, anwa i d amezwaru? Wi ččan aɛeqqa ikemmel-as, win yellan d aneggaru. Imɣi i tuga yekkes-as amkan-is ddaw utemmu. Imɣi i tuga yekkes-as amkan-is ddaw utemmu. Aha kan a mmi ṣber, qrib ad k-d-ǧǧeɣ litter. Wagi d aqdim, yesɛa lmuziga, ass-n ɣur-s i ɣ-ittḥennun ad t-nseǧǧel di tikkelt i d-iteddun. Labudda ad teslim fell-as. Labudda, sin isem-is qqaren, yiwen ma yettaru. Mačči kan i netta imi yettaru. Ẓriɣ, ad neqqim ccher d tameslayt ur d-nettfak ara. Nniɣ-d la poésie, nenna-d, la poésie est en grande partie un mensonge, mais elle est la seule à dire la vérité. Ata win i d-bɣiɣ ad d-iniɣ. Tamedyazt deg iman-is, aṭas deg-s d lekdeb. Meḥsub am akken, d acu d lekdeb deg tmedyazt, ma ad d-tiniḍ irɣa wul-iw, ma ara d-tiniḍ fell-am ad zegreɣ lebḥer, fell-am ad nɣeɣ iman-iw, d kemm i d leɛmer-iw, tagi akk d lekdubat. Mais c'est une vérité. Yiwen s lǧiha nniḍen. Donc, ǧǧet-iyi nekk d isefra, mačči d meɛna-s nekk ad rewleɣ f tmetti. Aql-i n tmetti i ttɛiceɣ, ssawḍen armi i d-qqaren, acu k-iwwin ad terreḍ aḍar d wihin, acu d wihin, acu d wihin, non, non, non. Nekk i ttwaxedmeɣ i tmetti. Donc, ǧǧet-iyi nekk d isefra-w, tikwal nettɛic am nekkni am medden, nettɛic kra n temsal ttqelliqent-aɣ. Alors, iqqar-d, ǧǧet-iyi nekk d isefra-w, kenwi xedmet i wen-ihwan, ur ken-ttawiɣ di lǧerra-w, ur neddukkul ɣer tiǧǧa-w. Ur wen-ssutreɣ lemɣiḍa, i wen-ttruɣ tameḍrurt-iw, ɣas kkateɣ di lɣiḍa, i sruḥeɣ d tameddurt-iw, mi lluẓeɣ ufiɣ d isefra i yi-yesserwuyen allaɣ-iw. Parce que yella daɣen lǧanb-agi, yerna mi ara nekteb, mačči ɣef yiman-nneɣ kan, nekteb daɣen ɣef wiyaḍ. Voilà la réponse à la question. Tagi, bon, llant snat, llan sin i yellan akka deg uqerruy-iw akka tura. Tezweǧ tmeṭṭut, iruḥ wergaz-is ɣer lɣerba, zik-nni, kada, bon. Mbeɛd, tẓerri-t abrid i useggas. Tenna-yas, ur k-ttafeɣ di tɣaza, ur k-id-bennuɣ s wakal, teǧǧiḍ-d tasa-w tezza, tewwi-k lɣerba ur nuklal, dayen tezleg twenza, illemzej wudem-iw umeɛlal. Taxatemt-nni ɛellqeɣ, d ayen ikmec weglim fell-as, asmi akken i k-zewǧeɣ, ssarameɣ ad iliɣ labas, ziɣen d targit i yurgaɣ, ẓerreɣ akka abrid i useggas. Timqestin s i gezmeɣ amzur, yuli-tt ṣṣdid d ayenni, ẓerreɣ-t abrid i wagur, swayeɣ-tent s imeṭṭi, xerṣum limmer d ayen bur, zzwaǧ ur t-id-nettmekti, imi d-neggra di leɣrur, mi ttruɣ nekk zhu kečči. Mazal yettkemmil. Voilà, tmeṭṭut. Aṭas, yeɛni, i yellan. Akka d-nniḍ zgelli, ahat yiwwas deg ussan ad ten-ɣren. Je préfère s timesriwt axir, tamedyazt ma d leqraya teɣɣareḍ ur tesɛi ara la valeur, ad k-tt-ilaq ad k-tt-id-iɣer yiwen, neɣ ad tesleḍ. Yeɛni, ssneɣ-t par cœur, mais bon. Ur k-ttafeɣ di tɣaza, ur k-id-bennuɣ s wakal, teǧǧiḍ-d tasa-w tezza, tewwi-k lɣerb ur nuklal, d ayen tezleg twenza, illemjej wudem-iw meɛlal. Taxatemt-nni ɛellqeɣ, d ayen ikmec weglim fell-as, asmi akken yid-k i zewǧeɣ, ssarameɣ ad iliɣ labas, ziɣ d targit ay urgaɣ, ẓerreɣ akka abrid i useggas, tura d weɣbel nnumeɣ, d ayen ɛuhdeɣ ameqyas. S ddeqs i ferḥeɣ yiwwas, yuɣal ur texzan tiqqim, mi nwiɣ ad d-tas nnuba-s, simmal yettuɣal d aqdim, ad s-tiniḍ huddeɣ aɛessas, di ṣṣura-w la yettjeqqim, ifka-yi lbext i leflas, ifka-yi lbext i leflas, di tfekka-w la yettjeqqim. Timqestin s i gezmeɣ amzur, yuli-tt ṣṣdid d ayenni, ẓerreɣ-t abrid i wagur, swayeɣ-tent s imeṭṭi, xerṣum limmer d ayen bur, zzwaǧ ur t-id-nettmekti, imi d-neggra di leɣrur, mi ttruɣ nekk zhu kečči. Ur tecbiḥ fell-i taḍsa, ur yifen i ddheb ad t-lseɣ, ttarraɣ ẓẓerb i tlisa, qqaseɣ aḍar mi ara t-serseɣ, am wansi-inu d tasumta, s imeṭṭi tt-ssebzageɣ, yiwwas deg ussan am ass-a, ma nemlal ad k-tt-id-mleɣ. Ur ttrajumt ad s-rnuɣ, d ayen i d-teslamt s ara tfak. Ur yelli d ccna i cennuɣ, ar daxel i yuɣal lehlak. Xerṣum kunemti akk tenhuɣ, ɣur-kent ad akk temcubbak. Ɣur-kent ad akk temcubbak. Tazmert. Tettekki deg wayen i d-nehder f tterbiya deg ṣṣbeḥ. Tettekki deg wayen i d-nehder f tterbiya deg ṣṣbeḥ. Beɛd mi ara yexdem yiwen 40 sna, 50 sna. D-igri deg ddar ccixuxa, d-igri deg uxxam imeɣban. Wa neqqar tamaziɣt, taqbaylit, tirrugza, ḥader lḥerma n taddart, ḥader lḥerma n la Kabylie. Je veux bien débattre, wid yeqqaren lḥerma n la Kabylie, mi ara yili au même titre que Aqbayli n Tewrirt Ɛemruc, neɣ n Tifra, neɣ n Feṭṭala, neɣ n Lḥemmam Sila, neɣ n At Menṣur, ad iceyyeɛ baba-s ɣer ddar ccixuxa, au même titre que yiwen n Ɛennaba, neɣ n Wehran, neɣ n Qsenṭina, neɣ n Tlaɣma. Il n'y a rien de tamaziɣt, il n'y a rien de taqbaylit, il n'y a rien de nif. Mi ara truḥeḍ ɣer yixxamen-nneɣ rkan merra, donc din akken kif kif am nekni am medden, wama zik-nni wellah ar nella xyar nnas. Mais maɛlic. Alors wagi yexdem, yexdem acu yexdem. Ini, almi d taggara, kullec iruḥ ḍayeɛ. Ça veut pas dire kan nekk ttekkiɣ, nekk d yiwen, ur ttekkiɣ ara yerna ttekkiɣ. Di tmetti, yiwen ixdem, armi d taggara, kullec iruḥ baṭel. Ini-as a tazmert tenziḍ s rxa, truḥeḍ ɣef wid ur nuklal. Limer d imtẓaran wecqa, xerṣum s tiẓeṭ n wawal. D acu i am-d-igran tura, ala kem-ittṛaju wakal. Mazal ɣezzif ɛla kulli ḥal. Donc, ma yella nekkini akken d tawabit, akken i s-qqaren s taɛrabt, ma yella ur yesɛi yiwen lsas, iẓuran idemɣen, kan mliḥ di ttejra, ur yesɛi ara widak, ay aḥbib, il suffit pas ad tɛelqeḍ dagi, asmi qqaren ad tɛelqeḍ dagi sin Imaziɣen, ad ternuḍ tteswira n Meɛṭub deg tkaskiṭ-ik d Amaziɣ. Ah, rɣis, ad tenger ddunit. Meɛna, ncallah kan ahat fell-i kan i tenger, wiyiḍ akk ttseggmazen-d. Wama nekki ur tufiḍ acu. Je suis pas pessimiste. Lukan ad k-tt-id-rreɣ tura, asmi s-qqaren taḍsa, lmecraḥa. J'ai raté ma vocation d'humoristique. Tfehmeḍ? D'humoriste. Tfehmeḍ? J'ai raté ma vocation. Mais nettḥussu, nettḥussu, mačči akken i ttḥussun wiyiḍ, mačči nekk i t-id-yennan wagi. Amer-nni inu tira ur t-id-nniɣ ara. Nettḥussu, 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 nnas asmi s-qqaren animal, un animal, ma yella yejreḥ, yerna nettekkes-it deg ubrid bac ur t-iɛfes ara ukamyun, ur t-iɛfes ara ṭumubil, ur t-iɛfes ara umdan. Oui, non, non, mais il faut dire les vérités. Il faut dire les vérités. Yenna-yi-d yiwen ujurnalist yiwen useggas, a Monsieur Abdelli, qessiḥ usefru-agi, d acu k-iceɣben ay agurd, iban ɣef wudem-ik ṣdid, imeṭṭi ugujil irun, yectaq tiremt deg wass n lɛid, tafejrit mi ara d-yaki, taqrabt ad tt-yawi, sin iɛeqqayen tazart, werɛad i d-yeflali, ad yezwir ulli, ad yawi abrid n tmeqbert, f uẓekka n yemma-s ad iɛeddi, ad s-yebdu imeṭṭi, yessen i s-iḥekku tudert. Donc, yenna-yak qessiḥ. Nniɣ-as, ayɣer lmut-nni n yemma-s ur qessiḥet ara? Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ay agujil, s la Mercedes iruḥ yečča-d la crème deg Rryaḍ, 30 000? Akka i tebɣiḍ ad k-d-iniɣ? Mačči d agujil wagi. Agujil d win akken i icerken f medden. Abuneqqar deg tqejjarin-is, netta, iɛeqqayen tazart. C'est comme ça, Saɛid, c'est comme ça, c'est pas autrement. Tura, ddunit-agi wessiɛet, kul yiwen iɛum rriwaq. Sɛan rwiqa, kul yiwen iɛum deg rriwaq-ines. Nekkes-as ẓẓerb i lḥara, gren-d afus ɣer tkufit. Nettu tabrat i d-nufa, neḥḍer nɛemmed i twaɣit. Rɣan-d i d-isufa, kra ur s-nḥulfa, ɣas akli yuɣ taqbaylit. Asmi tseggem ddunit, nɛac di talwit, nettemnasab d iẓuran. Asmi tseggem ddunit, nɛac di talwit, nettemnasab d iẓuran. Nnif-nneɣ nḥuder-it, s ubernus nedl-it, nettemsewwaq d wid yeɣran. Ass-a neḥḍer i twaɣit, nessenz tasaɛdit, ɣer tizi tectel-d aklan. Ya buha taqbaylit. Ya tawaɣit-ik ay ul, tabarda n uɣyul, sselsen-tt-id ar yagizem. A tawaɣit-ik ay ul, tabarda n uɣyul, sselsen-tt-id ar yagizem. Asmi akken i d-hren lefḥul, yiwen ma yeggul, taddart merra tessusem. Nessen ubernus mellul, ass-a ibedden ndul, d amezzir i t-id-yezdem. Ya buha taqbaylit. Xah fell-am a taqbaylit, baba-m iɛemmed-it, terniḍ ula d kemmini. Xah fell-am a taqbaylit, baba-m iɛemmed-it, terniḍ ula d kemmini. Ẓriɣ-kem di temda n twaɣit, tettraǧuḍ talwit, ma mi d-tezmum deg-s wakli. Xerṣum lhemm-im frit, s uqeccab idel-it, ma d kem semmi d tiziri. Ya buha taqbaylit.